Cuéntame, ¿qué haces? Estoy haciendo un postre. ¿Qué tipo de postre? Un cake de 3 leches, Ajá. un pastel relleno con frutas, cubierto con un merengue. Ok. Y la leche, las 3 leches, le voy a agregar alcohol. Siempre hago es un bizcocho y solo encima, pero acá es una torta rellena. Recalco tu labor haciendo un postre porque es una línea distinta. Preocúpate por la ejecución, seguramente te va a ir bien en el Ya, reto. gracias, chef. Estoy inspirada en ese pastel porque quiero ganar la capitanía. ¿Qué está haciendo? Bueno, chef, estoy haciendo el paté de camote amarillo de la otra vez. Con un tenedor. No, ¿Por qué con un tenedor? Tienen ocupada la ¿cómo se llama? Ya lo estaban ocupando. No puede esperar. Tengo que hacerlo. Espero que le quede bueno, que no le cueste un delantal negro hacer purés con un tenedor. Esa es la idea. Vamos a ver. Aquí tengo una carne marinando en vino blanco. Aquí hice una salsa de 2 licores. Vino ¿Una salsa de tinto, qué? ¿Vino tinto? Vino tinto con un poquito de tequila blanco y leche de ciruelas. ¿Y qué vas a hacer con eso? Ya, para hacer la salsa. Salsa de vino tinto, carne marinada en vino blanco. No le encuentro mucho sentido, pero bueno. Lo voy a hacer bien. Ojo que chef. hoy voy a entregar delantales negros como Lo loco. voy a hacer bien. Voy a entregar un poco de delantales, o sea que mira a ver. Perfecto, chef. Ah, ni Yo dije, no, voy a seguir haciendo lo que estoy haciendo. Ok. Me gusta tu mesa, ¿sabes? De arranque la veo pulida, veo buenos colores. Como que muy minucioso con la limpieza, cortaba y ponía ahí, entonces como que estaba muy bien. Cuéntame qué estás haciendo. En la costa de Ecuador se come un plato que se llama tonga. Ok. Y le quiero poner algo de licor al guisito. Al arroz lo hice con un poquito de vino tinto. Y el arroz va a ir mezclado con una salsa de maní. Va a ser un cremoso. Una tonga es algo muy montubio, de donde soy yo. Y quiero representar esa cocina con el maduro, con el quesito, con el maní. Bueno, me gusta esa salsa, me gusta el color, el brillo. Quizás ya no uses más grasa, es mi recomendación. Perfecto, chef. Ok. Muchas gracias. Ecuador come con comida muy grasosa, entonces es inevitable que la comida ecuatoriana no lleve tanta grasa. Pero sí empiezo a reducir mucho la grasa. Tengo la mayor parte del plato avanzado, la quinoa ha quedado con una rica textura, ha quedado jugosa, me he esforzado, he tratado de ser muy cuidadosa con la proteína, la guarnición, el encurtido. Cocineros, tan solo 10 minutos. Empiecen a emplatar. ¿Cómo estamos? Bien, chef. Carolina, Bien, chef. ¿qué te falta? Ahorita ya estoy. Creo que ya estoy. ¿Ya? Ahorita solo me falta freír el A ver, alga. ¿qué es esto de poner esto acá? ¿Dónde va esto? A ver. ¿Dónde iba esto? Esto acá. ¿Ya? Esto ¿Qué tienes aquí. acá? Aquí la berenjena, las plantitas. No, la berenjena no perdón, creo. la auyama. No voy a alcanzar, trato de cortar todo. Y veo el plato de Matías que sí está decorado y tiene sus cosas. Y solo pienso, espero que te falte algo, Matías, que no hayas puesto todo. No le meta plástico al caliente, ¿no? Bueno, ya está, pruébalo, crocante. Maravilloso, ¿no? Buenísimo. No eran emplatados tan fáciles porque tenías que poner como que las hojas, pero no se doblaban. O sea, tuve un poco de contratiempos emplatando, pero bueno, creo que al final los 3 platos tienen un poco más de técnica que los platos que hizo Carolina. Oigan, venga, las flores lindas, con amor, con cariño, ¿no? Por ejemplo, esta, así toda marchita, no, definitivamente no va. Esto está, ¿qué es esta vaina? Usted va a hacer eso es un árbol. Lindo, lindo, lindo. O sea, esfuércense, esmérense. Carolina. Chef. Sí, más lindo, más delgado, ¿no? Con cariño. Pues las matas tienen volumen, ¿no? Tienen un movimiento que es lo que queremos. ¿Oído? Sí, chef. ¿Qué más puedo hacer? Porque veo que tengo preparados para montar mi plato, pero no. Esto es MasterChef. ¡1 minuto!
1 minuto, Matías, 1 minuto, Carolina. Y yo veo que todavía aquí falta. Vamos, ¿dónde está el otro? ¿Te falta un plato más? Sí. ¿Es el último que te falta? Sí. Pues métele duro, Matías. Métele, vamos, que el tiempo se nos apremia. Carolina, ¿cuánto tiempo te falta aquí? ¿Cuánto tiempo más te tengo que dar para terminar? No tiempo, Charles. Bueno, tienen No, 30 ya, segundos. ahorita. 30 segundos. Vamos. Estoy emplatando, tengo ciertas dificultades. Espero impresionar a los chefs con mis platos y, lógicamente, ganarme el pin del chef. 5, 4, vamos. 3, 2, 1. Manos arriba. Todavía no está nada dicho, entonces esperemos que sí. Entonces vamos por ese pin del chef. Bueno, tenemos un risotto. Tengo un risotto de seco. Voy a hacer un pollo, no lo he gustado encontrar analizado, pero voy a hacerlo al pisco. Estás utilizando arroz bomba. Sí, porque ya se había acabado el... Al estilo del risotto. ¿Será que eso anda o no anda? Va avanzando. No es el arroz ideal, pero finalmente tienen esta característica de ser arroces que absorben líquido. Hice un tipo pesto de maduro con chilangua y maní. Ok, muy ecuatoriana la vaina. Sí, me voy al lado ecuatoriano. Y hice un encurtidito de melloco con cebollita blanca al ají. Lo veo bien. Balancee bien esos sabores, buena cocción en el pollo, que no se le seque. Sí. Estoy terminando mi pollo porque eso es lo último que quiero hacer. Quiero flambearlo al final para que los sabores queden bien impregnados y poder ponerlo en el plato. Vamos, Andresito, buenos sabores ahí. Gracias, señor. Yo a los 5 minutos tengo que estar listo. O por lo menos al 95%. Si no pasa eso, estoy jodido. 10 minutos de este reto, vamos. Faltan 10 minutos y yo no he decorado mi pastel. Entonces comienzo en la decoración, el relleno. Ábrete. La quinoa no se me abría y me enfoqué en eso, en hablarle, en rezarle, en decirle, ya ábrete, por favor. ¿Por qué no veo nada? ¿Porque ya está lista? Ajá, estoy casi. Mire, aquí tengo Bueno, ¿qué tenemos? un bollito que lo mariné con ginebra. Y aquí estoy haciendo una salsa de tomate. Y le hago como una miel con un poquito de azúcar y el pisco y realmente le da un sabor increíble. O sea, mi salsa me encantó. Y aparte hice un cuscús con hierbabuena, cebollita, cúrcuma. ¿No te falta algo más en ese plato? Quiero ver si es que hago como un guacamole para dar un poquito más de... Un guacamole, usted hace unas cosas muy lindas con O le hago una... aguacate. Le hago una rosita. Una buena decoración, sí. Una buena decoración y le de puedo golpe poner... un encurtido, de golpe algo... Lo siento muy pobre simple, todavía. Muy simple. Pobre. Entonces hago una rosita. Utiliza el aguacate y mira a ver qué más haces. Listo. Vamos. Gracias, chef. Él me recomienda que haga una rosa y que haga tal vez algún encurtido y justamente algo así iba a hacer, entonces me siento tranquila. Hago mis camarones, los salteo, pero viene aquí mi punto débil, que es el emplatado. No alcanzo a poner la salsa en el plato. Y vi un pedazo de pollo crudo así, le palpitaba el corazón. Está baja de término definitivamente. No la has limpiado bien. Tenemos ya una decisión. Cocineros, les quedan 5 minutos. Sí, Erika. Necesitamos que se reduzca el alcohol completamente, porque si no se reduce, vas a ver amargo. Disfruto este plato porque estoy con 100% convencida de que me va a quedar bien. Por primera vez no me siento que tengo ese sub y baja de emociones y adrenalina que me consumen. Hoy, por lo menos, hoy estoy tranquila. Estoy estudiando mucho emplatados, entonces vi un emplatado que me encantó, o sea, que era un espiral, en medio iba la carne, al lado tenía flores, una cosa increíble. Quiero ver si me sale. Tengo ya todo mi mise en place. Solo me falta combinar. Cocineros, les quedan 2 minutos. Y Erika. Termino lo de mi risotto, hago mis camarones, los salteo, pero viene aquí mi punto débil, que es el emplatado. Tengo un poco de miedo con los sabores de los licores porque los reduje. Y a veces cuando se reducen no se siente tanto el sabor del alcohol. Así que ojalá esté bien. Les queda 1 minuto. Sí, Erika.
Últimamente vengo con los emplatados para el entonces he venido estudiando mucho emplatados y digo, ahora es el momento de demostrar que una cocina criolla también puede estar en la alta cocina. La salsa de esta ahumada de huancaína está riquísima, pues, buenísima. Creo que ya esta vez sí la meto. Y va al ángulo directo, como un bombazo. Meto el gol porque lo meto. Logro hacer un platado con calma, con detalle. Siento que paso la meta. Por lo menos la meta que yo me planteo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Manos arriba. David. David. No alcanzo a poner la salsa en el plato. Yo creo que eso sí va a ser algo que quizás me complique, pero bueno, esperemos que los sabores estén y me pueda salvar. No sé, me dio una vuelta, lo volví a ver y vi un pedazo de pollo crudo así. Le palpitaba el corazón. Es que no sé. Bueno, Jacobo, Irene. la hora de la verdad. Así es. ¿Qué te parece si empezamos? Jacobo, en este momento vas a probar el plato de Carolina. Perfecto. Me siento súper ansiosa, emocionada. ¿Será que sí? ¿Será que por ahí la técnica? ¿Será que por aquí ven el detallito que ocupé todo? ¿O será que les pica mucho algo? Entonces no lo sé. Como que le faltó un poquito de poda. Creció mucho el arbusto. Carolina. Jacobo, impresiones de los platos. Empezamos acá por la auyama. Digamos que la parte untuosa estaba, se siente el coco, la auyama. Hizo falta un poco más de sabor, un poco más de dulce. La berenjena, pues de entrada ya te digo que no tiene algas, ni tiene rábanos, ni remolachas. Entonces, de 10 vamos en 5, ¿no? Y vamos con el curry de zanahoria, que faltaron las zanahorias, faltó el kale. Entonces, lo único que probamos fue un puré, que si bien la parte dulce estaba buena, el picante está muy arriba. Quiero mi pin para estar tranquila, poder estudiar y relajarme. Estar en el balcón sin la presión de la eliminación. Bueno, estoy un poco nervioso porque, o sea, yo creo que sí me fue bien. Sin embargo, a mi compañera Carolina también le fue bien. Empecemos con la auyama de Matías, mucho más suntuosa, mejor textura. La berenjena, si bien lograste las texturas adecuadas, tiene que tener mucho más balance, ¿no? Más aroma. El curry puede tener un poco más de kick, el puré. La zanahoria puede estar más limpia, más linda, ¿no? Me entra este sentimiento de angustia, hijo de madre, de saber de quién va, o sea, quién va a ganar esto, que es algo súper importante en la competencia. Entonces es hora de que los jueces tomen sus decisiones. Bueno, lo primero es que los chicos tienen buen nivel. Honestamente, yo no esperé tanto, ¿ah? Te falta un poco de técnica, pulirlo, pero de entre un más y un menos de sus elaboraciones a mí me dejan gratamente satisfechas. Bueno, Jacobo, ¿qué te parece si los llamamos y le damos ya nuestro veredicto final a los cocineros? Claro que sí. Bueno. Vamos entonces. No sé qué va a pasar. Entonces los nervios me cargan, estoy feliz, estoy ansiosa, entonces respira, tranquilízate y espero ganarme el pin. Con mucha emoción. Cocineros, nuestro jurado los va a llamar. Adelante, David. Contento con mi plato. Si quizás tengo un error en mi plato es no haber puesto la salsa, pero bueno, vamos a ver qué pasa. Es un lomo, lo mariné con ron añejo, y aparte hice un pañuelo, ¿no? Eso es adentro van a encontrar lo que es un risotto con tocineta y aparte queso gruyère. Está bastante suave por dentro, espero que les agrade. ¿Y la salsa? La salsa era una salsa de jalapeño.
Lamentablemente no está, pero bueno, esperemos que la complemente. La primera reacción obviamente es el tema de la salsa, ¿no? Se dan cuenta directamente porque obviamente un plato sin salsa no está completo. ¿Cómo cocinó la carne? La sellé, justamente está bien sellada. Está sellada, no sé si está bien sellada. Ok. ¿Tú qué dices? Está baja de término definitivamente. No la has limpiado bien, ¿no? Has podido escoger mejor tu porción para que sea solamente carne magra, sobre todo si la quieres dejar así baja de punto. Una pequeña vena del lomo, al parecer se me pasó por alto y bueno, creo que eso es una parte de que no puede salir en un plato, ¿no? Cuidando la estética en realidad. El arroz ha perdido punto también, parece una especie de tamal más que un arroz. Bueno, a rescatar que se va a hacer julianas. Sí, y las julianas sí están bien cocidas, digamos, ¿no? Hay que saber aceptar los errores y no volverlos a cometer. Como que dice, un latigazo para aprender eso y nada, correr la próxima vez. Lo puse en vino tinto, un poquito de tequila, lo dejé marinando y ahí lo sellé lado y lado. Un puré con un poquito de ginebra, con unos encurtidos de oca. El emplatado me quedó como yo quería, pero me cubrió el espiral. Pero el plato bien, tengo un buen plato. Bien, ¿no? Pues sí, el punto de cocción está bien. Tengo un sinsabor porque lo principal aquí es el trabajo que le has dado a la carne. Está sabrosa, pero no los medallones no los has formado correctamente, los has formado al revés. Tú lo que has hecho ha sido aplastar el lomo en vez de voltearlo. Tienes un cilindro y lo tienes que partir en medallones. Eso es. Perfecto. Los sabores están bien. Gracias, chef. Gracias, Clever. Gracias. Los sabores están buenos. Yo quedo confiado. Yo digo, voy a hacer el próximo video por segunda vez. María José. Se pone rojita, pues, porque le molestamos con su apasionamiento por el chef. María Vamos a José, ver. ¿tiene algo que decirle al chef? No. ¿Es ahora o nunca? Dios mío, ¿dónde me meto? Eso fue lo peor. Toda suya. Bueno, a ver, cuéntanos cuál es tu propuesta. Hice una salsa huancaína, un puré camote con ginebra, un poco de crema. El lomo lo dejé macerando en aceite de oliva, sal, pisco y al final lo sellé y lo salteé y arriba el crocante de las cebollitas. Básicamente, en términos visuales, me gusta lo que has hecho. Salsa huancaína con puré de camote, ¿va? ¿O Con no va? ginebra. Creo que la presencia alcohólica se siente más de lo que debería y de cierta manera tener una salsa tan gruesa con un puré tan suave hace que no hay un juego de texturas. Esa sería como mi crítica. Pero técnicamente todo está bien tratado para mí. Sí, está bien ejecutado. Sí, me gusta tu plato. Mírelo a él, tranquila. En serio estoy temblando, o sea, me pongo roja y yo me siento hirviendo de lo roja que estoy. Bueno. Bien, María José, bien. Muchas gracias. Chef. Todos mis platos me enseñan a la fusión de sabores, me enseñan de pronto qué puedo hacer, qué no debo de hacer, qué podría haber puesto, qué no podría haber puesto. Igual me siento contenta y aprendo. Bueno, cuéntanos a ver cuál es tu propuesta. Tenemos un risotto mitad del mundo. Es un risotto hecho en líquido de seco. Tenemos un pollo aromatizado y flameado con pisco. Cuéntanos de las salsas. Tenemos un tipo pesto de maduro con maní y chillangua. Y por el otro lado tenemos una pasta ácida de aguacate. Tu plato para mí está bien ejecutado. Me gusta lo que has presentado. Gracias, chef. He podido cuidar un poquito más los bordes. Acá te subiste un poco, son pequeños detalles, pero yo creo que a ese nivel vale la pena recalcarlo. Siempre un dedo, por lo menos. Siempre un dedo. Estas críticas aportan a que aprendamos los detalles menores de emplatar, que finalmente terminan siendo mayores porque realzan lo que estamos haciendo. El pollo está bien cocido, el arroz está bien, tienes buen balance. Bien jugado, Andresito. Gracias, señor. Tengo buenos comentarios. Para mí que ya me digan, este plato está bien, está equilibrado, para mí ya es haber ganado. Mi plato se llama Color Fusión. ¿Le trajiste una uvilla al chef? Para que la dividan para los dos. Te lo dije, Raquel. Te lo dije. No pongas una sola uvilla. Les doy la razón. Vamos a ver la quinoa, qué tal, cómo nos va.
Jacobo, momento decisivo. De acuerdo. ¿No, verdad? Si bien sabíamos que no era fácil hacer platos de Criterion, hicieron 3, entonces de verdad que los felicito. Sin embargo, tuvieron sus aciertos y desaciertos. A unos se les quedó ciertos ingredientes, parte de la decoración. En unos platos tuvieron una mejor elaboración. Así que nos han puesto a pensar y pues tenemos ya una decisión. Cuando nosotros hacemos pasta, siempre la aderezamos con la salsa antes de servirla. Ah, no, ya no me gusta nada. Que pasen por su delantal negro los dos. La persona ganadora de este pin del chef es... A mí me gusta la salsa. Sí, deberías haber considerado poner la cantidad apropiada. Si no es botar a la caneca. Son detalles que ya lo sabemos, que ya se nos ha advertido, pero que bueno, a veces son cosas así que se nos pasan. Lo único que no me gusta es que los guisantes se ven sucios. Sí, ensucian un poco el plato. Entonces, si los pones, no les eches más quinoa encima, que se vea bien presentado. Aparte de eso, a mí el plato me gusta la uvilla. Si quiere, désela al chef. Una como yo. Delantal negro, seguro que no voy a hacer. Capitana, puedo estarlo pensando, aunque de verdad, como están los humores en la competencia, prefiero ser escogida que en este momento ser yo quien tenga que escoger un equipo de trabajo.